Kardom Bentha Ong Karbi Ang. Kardom Bimpo Habe Salar Ove Mi Ang. Kardom Bentha Ong Karbi Ang. Kardom Bimpo Habe Salar Ove Mi Ang. Kardom de uri du hui di lunse. Kardom de uri du hui di lunse. Lunsepi, uchepi, klengdun klengsarpo an. Kardom Bentha Ong Karbi Ang. Kardom Bimpo Habe Salar Ove Mi Ang. Habe Bimpo Salar Ang. Pangchoi nonpo ho choi ik choi ang. Basapi Hemali pi ang. Nangsi nang sangkep sangtum vangta. Ung nang lang nong salam the ang. Pangri non Karbi do-an aphan. Ung nang lang nong salam the ang. Pangri non Karbi do-an aphan. Kardom Bentha Ong Karbi Ang. Kardom Bimpo Habe Salar Ove Mi Ang. Lunse di uri du hui di ang. Chevan non chingso chingpi do-an. Lunsepi uchepi do-an. Pini ingduk non tiri, sai non thangbeng lampi, inghun arve sai nangji. Sai non thangbeng lampi, inghun arve sai nangji. Kardom Bentha Ong Karbi Ang. Kardom Bimpo Habe Salar Ove Mi Ang. Klengdun klengsarpo do-an. Chevan non chingmuru parlong. Karbi Anglong jaidi Anglong. Vangron pini chirchar lonang. O kanghon nepi Karbi longri. Beham non pini nepi ningri. Langpher havar Karbi Riso Nimso Rong Aje, bangso Rong Aje, nitang aklam along media korte atum kahumri apot tangsi nelitum Langpher havar amei lapen ke tirikam amei ahin pen nangtum aphan suri suri akardom lapen kachoro pajirlo. Jasemet bangso havar Riso Nimso Rong Aje pining an ningkan 31 kengkam chejor. Aningkanvang sitame tiri amei lapen ke Central Committee atum pinkhat ateng calendar program asonsi vangbom vangbom pensi jasemet labangso Rong Aje nangtalon bom vangbom. Si Central Committee mate tirikam amei atum pen nangpinkhat, tiri amei atum pen nangpinkhat ateng pen jasemet nelitum pining bangso Rong Aje aphan chepate ason abang kadokave son 31 an chepate dun kechengsi adap abangke nelitum Rong Ketong pensi pangcheng ponpo. Lapen pen abarim kekan Nimso Kerong, Ritnong Chingdi, Hacha kekan, Banjar kekan, lapen de akimi lun anatthu puna jasemet lun cheto, lapen lun sampo, lapen abarim alun amukha, Bongoi alun, lapen Sulu Patok alun, Tua E, lasonsi abarim alun sitame son dopo, lapen pen pathu parong runa, Hambi pathu, Kengdongdang kekat, lapen de Sonsuri kachibung. Ke dolang, do son 31 si nelitum pining bangso Rong Aje along chepate ponji, lapen Sanchom amei kadokave aningkanvang 18 si dolo, seta pining abang Tukasen College along sitame isi Sanchom amei do nangji pu pen alanglitum choningri pen nelitum havar amei lapen tirikam amei chingvai pensi alanglitum aphan sitame pining pen ahawang pilo, lasi kadokave 19 Sanchom amei dolo. Lapen chesik chedang abangke jasemet tirikam amei lapen de havar amei atum sitame kechunsi kedolo. He penap penke nelitum bangso Rong Aje chengponpo, penap tarik 21 penke itum Mirjeng kedeng matang ke Sanchom amei atum aphan kedeng chengponpo. Lasi jasemet kadokave ilitum Langpher along ning kachethe Karbi Anglong Autonomous Council EM ake hai Munuram Lekthe pinkhat lapen Central Committee pinkhat, tirikam amei kadokave cherap chetu pen, lapen nanglitum kapachethang asan chom amei atum pen nanglitum cherap chetu pen jasemet kechunji anatthu si kengkam chejorlo, si me-et ingsamjin rat-et pensi pini bangso Rong Aje chunpo pusi neli ning chethe ponlo, lapen ansose kachetu cherapji aphan ta neli nanglitum laso pachethang abang angsong an pon aphansi chunji pen neli lamthe pen. Nangsi jutang chinghon kardom. Non kevangji Phre achiklo mate pini pen dak Langpher havar Riso Nimso Rong Aje chengpon ikpo. Lasi laso kechengponji along kekim kerang mo setame ketangtang si kehonglo. 95 an bak ke chunponlo. Ladak selfie point setame tangpon iklo. Lapen donri setame tangpon iklo. Lasi ladak kekim kerang amo do-an ta lapen ako kachepate atum aphan kopipi ason amo ma kesi kedang pon an tame nelitum tirikam ahin pen neli chesik pon dolo. Lasi ladak pini la ning ingdeng thomkep re si Langpher havar Riso Nimso Rong Aje aningkanvang pen setame non pini ma asapso keprekji abang lalo, donri setame pini pen asapso paprek chetlo. Lapen de ladak jitu screen amo setame ladak drone haihui tame pini pen bang ladak LED, LED. LED, LED tame thik. Post ber chek. Pini la ning ingdeng thomkep re si Langpher havar Riso Nimso Rong Aje ladak non tarik 21 pen tarik 24 an laso Rong Aje chepate pon along ladak Rangsina Sarpo Hongjai lapen Sir Duhun Hongjai setame live pen setame thekpon longpo. Lapen ako dak drone pang yarponji. Lasi ladak Langpher atok anu lapen ako Karbi Anglong atok anu setame ladak jitu Langpher havar Riso Nimso Rong Aje laso dak nangkedun thekthe mate dak nangkethekdun longle tame thekpon longpo. Live thek. Live thekpon longpo. Laso live lo. Live pang kalanon dak setame lapen Kali kali lapu le la. Karbi Jutang Asong Langpher page along setame thekpon longpo. Dong, nanglitum social media do-an aphan, nelitum Karbi Anglong arat do-an aphan, neli ahin pen kardom nangpilo media do-an aphan ta. Nelitum dak Langpher Karbi Riso Nimso Rong Aje ingdeng thomkep ra isi kepadopon along neliphan market sub committee a-convener nangbakponlo. Lapen nelitum a-committee dak bangkep do. Laso committee angbong pensi nelitum kadokave dukan pakimlo, adukan ke 34. Lasi laso adukan 44 pen nelitum adam pinanglo la pindel atum aphan, ihum along 1500. Lapen nelitum enponlo ihum along 3500. Lapen angtan abang nelitum abang hadak ke 68 ta adukan do angtan abang ta. Hala ta nelitum ihum along 60. Lapu-an enponlo, lasi nelitum abang ke ning pulote so dukan abang. Aduk le anta la channel kelang atum aphan, Karbi arat atum aphan, nihak longsa pen kardom pajirlo. Lapen pining 31 Karbi Zonal Youth Festival aphan nelitum nang Assam chom pen abangke kisi kedang abang tanglo. Total a prize mate anong-e 1300 anong-e do. Lapen la 1300